Oh, mai sarpi nangta khardik le klemre nang ma. Choklo tiko ne klempo. Kong-er aphan matha the mana. Thang the thilo da sang namo da. Lahai ke mo ne ta klem theklo. Sopinso pulote mo nephan ne men nang-er bang dopo bo. So-arloso pulote hor kijen chalo. Keklem ning asai ta dopik, ahem le ahem ta. Nasi dolo ho. Dak lang to ho, ne dono angti. La nang he, negro apot lang donara Ruti mo e, osomar ik thorthar pu chinine ma. Kopi pu ha? La areng ke-ik atum a-funny video lang ra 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 pu, ho areng kelok atum a-video lang dono mo e, osomar atum ta sonsi bang abang lok pu. Areng ke-ik a-video kali ti, ik ajoi a-video si langdun bom penta, la theklongle ma jo. Areng ke-ik ke la nang ik ajoi ana choklo. Osomar ke Korean arje ason nangpo, arje lang mesen nangpo. Nang mena ne ke-ik lun pi bo. Korean a-video le lang ta kachinglit ke nang longseng chinglit dunpo. Nang methang ke-ik lun chetheklongle mana. Karthat le karthat non. Choklo, choklo. Non si nang ta nephan langno pu choklo sarpi. Aphrang nang nehana chetong cheng ahut ke Akshay Kumar pen kangnek chinglit-o pu abang lo. Chepindak re no. Ning ho dun ong ha, kechormung nam bidam tha pulo bo. To, to, dampo, dampo. Daram sera da. Ning ho dun ong ho. Thala ho sang tha. Akangsam nangvan pi tha. To, to, chok. Da, dam sera de. Oi, to, to. La kulat kedam aphi ne jirpo pen chingki rongpo. Hello? Nasi dolo? Oh, ba nang anti phone ta nang call kiki bo, nang call chot chot anvet. Oh, honso. Nang tengne ho ne ta, kaita nangphan si nang matha ver le. Pulo ne ta, mesen le. Nasi dolo nang ke? Kalang ma. Ne ta hem si do. Ne ke nang call hai hedia titi lo ti, nang ke sarpimar penak lo mati di. Mo nang penan, nang phodun lok pen nephan. Neng check phrat phrat lote ne ta chelangno dak ri pu alam lo he. Oh, koson lo, life ke enjoy lo bo non malom e nang ke? Birta e, lapulo, non anti reels ta semar longle, ajat ta semar longle, lapusi hem si kedun ong lok lok jo. Ne pinan dodap ong ma non si ning chi-oi re lo ti. Non anti ning kehang api arija chingthang dun longle, arnivang arnivang ta laso aphole kasukang chi, ahan an ketun, ahem hong karkok lo. Pumat lo nahok ta dam longle. Kalang, han an itun lok. Oh, nang pachu pen nephan nang do asonte han an tun jok phlai le. Ne ke Delhi University pen han an ketun a-course ke pass tang pu nang ta chinilo ke. Nang si chokche lo, ne ke nangphan nangponpo pulo le, nang si penan dotong varet. Ne pinan kulat kedam, lasi non chingki atemu, chingki phan avedetpo, lapen ne de, ne ahok lam si kipu, nangphan si nang dovekpo. To, nang penan vangle ko ne the the ne lam nangpulang ho. Phone abang e lapu. Oh, nang call bom titi not. Ne men binong e save ring, Jenny pule save mandai. Lapen ne ke nang han nangponpo, sarpimar chok long ponvekpo. Athema ne ke lahoi pass ta ho, lahoi langle, pass ke pass lo. Ne ke present si lang, sitame nang kong-er abang chevan vedetlo ke choklo. Choklo. To oso mahang pathek det tha. Oso mahang thek lote ne long nangdun phet nangpon ta. Oh, ne nini thom aphi mate iroi roi ni aphi sitame nangdun nangpo. Tangka la kadokave thik alo. Oh. Oh, nangponvek un de. Anparke tangka lahai sikbom mo. Mo kedam lote thang kasiksak ta avedet nangpo. To, choklo ante, ne pinan nangdappo apot bi nang mo chingki thubom nang de. To, to, chok. Chalo ho. Nanglelo. Pilo kevan ke? Lang kangsam bade, lang kangsam ta dolo, ahin ta dolo. Jat ta ave, nam athai ave. Lake arleng ichi alongsi kepon pon a biscuit mati ho, ekdom ning nangpakang lo jo. Ti sarpi. Lake osomar chepathe atum ke junno pu dak toktang an le kopi pulo nang lake van ke ho. Sting ke jun me pu mati. La nang mek chek e ma dak ketok he. Ha chijun ten ho. Cholo. La sting ta junno pu apot halong sar atum aphan le sondak nang kecho aphan hangdunpo. Cholo, cholo po. Komat lo ante la Jenny ke ho? Lake ha netum bihek angko ne jirpi ti netum chelang rapet pet. Nangtum bihek angko chelang rapet ajirpi ke hala ke kadom pu mati. Hala aphan abang e nang e chinine, hala ke bihek pensi hostel e do. De, ne nang chinidunde thaipo. Tame anta nang nangthan nangji mati. Ne nangthan longvek ti jo kong era sumi. To cholo, ne si tingne ta thaipo. Oni, Oni, ne mehek ke ambulance van loklo yo. Hala dak tovar along si nanghong dinglo, vang seraran ho. Ne mehek ambulance van lo, vang seraran ho. Oh, oh. Dah, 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 dah. Sar van loklo. Dah, dah, dah. Hala nang bag along tangka 500 dolo de. Pima chenam dun chenam. Oh, oh, theklong. Ne ante ha, kong era phili ahut pen kebar longle non thethu o an lo jo. Lasi pini ke ne hithi dunji apot. Kong er la nang pame, han haihui namdunpo. Lapen ke la diaper ta avelo apot vanpipo. Bang da, bang le bang da phrang non de. Pachiruri de. Pachiruri lo jo. Kong er tekang nong lepin lang. Mai. Kong er da pai dam thek. Det si ahi ke. Ja. Are, nang lek chet lo. Nang lek lo, inghong loi lo. Inghong loi lo. Da. Dak pen kali. Bang rong ason nangpi dun dak. Kekat dun chethan yak polo. Dam le non ne pai pen nangpi dun joi joi. To, to, chon te ma de. Pula tini ali long inghong de. Oi, to, to. Mai, kong er ta kachiru loklo jo. Kardom, sa Terang sa, kardom, kardom. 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 O ne klardak news pensi vanglo. Bo pen nangli nang birta si. Vanglo melo. Kangni adim avelo ma Terang sa? Kangni adim hu hem arlo si dokon ne la kong er tong lang poma nang han kangni adim si nangpi ma. Chokpo, chokpo, chokpo. Oh. Tangte chengpon nang de ho. Kardom, klardak Vaisap News kelang atum aphan sami, lasi pini ilitum dak kevang nangkok alamthe kopima lake ilitum pu Terang Sangho pen le chinipon nang, lasi neli arjuponpo. Terang Sangho, pini nanglitum nelitum aphan dak nangli hem an nangkepha alamthe abang kopilo ne nangli la rat aphan than ik tha. Pini nanglitum pherangke bitung aphan neli nangchopha nangkok alamthe abang lapuson henlo. Neli hem asor nini lo. Hithi kedun pen hem nangchevangvedet. Kong er abang ta chulang kang-et kithi pune kereng pune anlo jo. Kalang, kalang, nangli along ke chulang avedetlo ke di? Avedetlo, avedetlo. Lasi nanglitum pherangke bitung aphan nangchohang ma nangchoningri alamthe abang lason henlo. Neli hem asor nahok le do, nahok le dam sitame kong er aphan chematha ra ahem nangchehumri noi pusi neli abangke birta nangpale pitha pusi. Nanglitum pherangke atum aphan nangchohanglo. Tangte nangli kipudam abangke lalo je, nangli hem asor nini lo hem kevangve. Bang along kadunjuilo pusi nangli abangke honde pamelo ke di? Neli hem asor bang along kadun ikjui pu abangke neli honthe ponpe. Athema ajirpi pen latum cheme-o. Jo pangthang arnivang tame latum si kachingkiki. Arloso amen ke Jini pu. Lasi ajirpi along le do ma nahok le do sitame kong er aphan chematha ra ahem chevangnon pusi neli abangke choningrilo. Tangte jongsi nonke nangli mathadamlo ajirpi alongsi dunjui pulo. Jongsi ajirpi along kalidet ma ne arisomar aso alongsi dunjui pulo tangte nangli kopuson lo, alangliphan chak thulang ma? Neli nonke chak nangkokpo. Athema ove chingki ahut ason ra Inutnut arloso pen batai phli pho kachekak pu ta chok. Tame non ke kong-er aphan ta chematha nangji. Lasi neli abang ke chak nangkokpo. Acha, acha. Tangte nangli abang chak kelang ke dei? Chak lang. Lasi choningrilo, nanglitum Karbi Anglong arat do-an aphan same, nanglitum jongsi alangliphan theklong pulo tangte la nelitum a-channel aphan nanghumri ik tha, lapen than pachini ik tha. Athe alangli abang ke pulo lam chak nangchipi iklo, alangli ke chak thuilang pusi pu. Lasi neli the abang arjupon tu alangli aning dukpiklo jo, chok chiruri Terang asangho chiruri, chiruri. Thangthe, thangthe, vangji, vangji. Nelitum nangpalongpivekji. Lasi tangte nangli jongsi ahok ahak abang alongsi kedun pusi chinilorlo khangjanglo pulo tangte nangli kopisi biji halabangso abangphu aphan? Neli ke halaso abangphu aphan ke neli ke keviji ason ke ave. Hemkom hemrai, keter ke-er, papanji, pasaphaji pusi neli mathaponlo. To, tangte nangli ahin pen ipuponji pu abang ke, jongsi nangli hem asor jongsi hem vanglo pulo tangte chakpo, lapen ke hala kepon abangphu aphan same adai areng abang ke en-elo. Muthote nangli la nini kepajuipon anam abang ke bari bethung abang ke nangpanpi nangpo. Hemkom hemrai hem narkokpi nangpo. Lapen ke ante neli nangliphan arjupon iklang jongsi hithi rui aphi, mate chiklo jonjoni ma ningkan isi ni aphi ta vangvedet lo tangte nangli ahin pen kopi asai si dengpon? Neli ke asai denglo dakpo. Neli ke choningri ke lalo. Ningkan isi hini ke neke inghonilo. Ahi chamrilo neke. Kong-er pai nangli nahok le dos tame bang sara. Cho Terang asangho choklo. Choklo emotional detlo. Alangli emotional detlo. Labangso pen ajok neli ta asapso emotional chelo. Lasi rat atum nanglitum jongsi theklong pulo tangte labangpi aphan nelitum a-news channel along nang contact iknon. Nelitum alangliphan ripivekji lapen ahem thondamvekji. Lasi nanglitum jongsi nelitum aphan nang contact lo pulo tangte nelitum thondampo. Lasi la-an helo neli lam ningje ta thekthelaplo te nelaplo. Terang asangho chokpo. Chokpo, chokpo. Kardom. Kardom, klardak Vaisap News kelang atum aphan same. Lasi pini ilitum kedamtang arui same paklang pontanglo. Terang asangho alam kiputhak lasi pini same lale tholo. Lasi nangli jon chepadingre not thik hek puke nangchini-iklo. Lasi alangli arloso ta long-ik ereklo. Lasi arjupon iklo nang alanglitum pi apotsi aso inut setame che-o kangbup si la inut ari osomar along ajon ithi hek pi balo itui along nangkadunjui ma la arjupon nangkokpo. Oh, lasi non neli arjupon ikpo pu Terang hem ni ma Terang hem pone mate Ingti hem pone non ke jo padoni daklo. Achalang ton arjupon ikpo kedamtang arni same itum riponpiklo, chepadukponpiklo, nelitum along along kahumri dam pen ajoksi pini dak Ingti hem same nanglelo, lasi arjupon ikpo. Nangli kopi apotsi nangliso inut chiklo jon ta avelang pen le ako puthot pu alangli along nangkadun ikjuilo? Alam abang lapu henlo, ne alang along nangdundet pen nahok ta damlongle, lapen ke arnivang arnivang ta han an kitun phule kasukang thi hem hong karkok. Alang abang ke office damjuipo, nephan inutvet nangtekang kokkok. Anke alang ajo nanglelo te amek nangjangtan, nangjangtan titik, anke alang apor nangchipipe. Lasi ne lason choklem nangkoklo. Tangte lalo ke dei. Neli karjulong nangli pen ne Instagram pen ne along tame reels hai active o pu labangso pen sema problem dokok ma? A problem dokoklo, alang along nangdundet pen ne lahai ta simar longledetlo. Oh. Tar mane rat atum main issue abang lalo apor chipipedet titi apot nang ho. Alangliphan han an patunver titi lapen reels abang semar longledet titi apot. Lasi non neli arjupon ante pu alangli Ingti asangho abang ke pi-o ne pipe ne koson ne aphrangsi pu arjuponpo. Labang apor nangchipi-o non ako ke. Lasi ilitum arjupon longlo Ingti asangho abang ke apor chipi-ikpikpo. Lasi neli alangliphan same arjupon iklang, alangli inut arisomar, risomar vetlang, setame aso inut asarpimar aphan pi apotsi hupon jok ma. Lasi nangli ahin pen nangthan labangso alam abang rat aphan than paklarpon ik tha. Oh, lapu alangliphan ning kedok pen neli nangkanghu jok abang lalo. Alam dokpik alangli ke phone achingki aling sitame. Lapen alangli neliphan ko-an ne nangkachinghon la neli si chinilo. Pima apenan dokok dokok ta kachingki nangchonghu joijoi titi. Lason ke okorjang name klemkle ke. Lasi neli alangliphan ning chingsam-itlo. Lapen alangli ke reels lo hita selam thek-o pu, neke lason arloso si kenangji. Lapen nepei nehan nangpu ajon keding arloso le ritupo. Amatsi laphansi ning dokdetlo. Tar mane nangli ke reels kasemar thek lapen ajon keding lapen ke nangli chemathalo ahok akanghon. Lalo budi. Alangli ke lasi don atum ahok akanghon pu ajoine si alangliphan pondet pusi ilitum arjupon longlo. Setame non alangli hem asor abang ke nelitum aphan nangripivek tha lapen hem nangthon-ikvek tha pusi nelitum aphan abatai batai nangkachiningri. Lasi nangli kosonlo, damthulang ma, ma damthuthelo? Dundelo pule than un dang. Dundelo ik neke. Tangte nangli ke Terang hem ke chedamthu-ik-elo. Oh, te hala nangli sopo aphan abang ke kopuson ne? Amen ning ir-e lang le di, dam ta le avelo. Oh, te nangli bang chiti telo ke di? Neli ke ajon keding arloso si nangji pulo longloklo, nening arong piklo. Athema mo ne osomar seme ajon ding o tahai lo, nephan nanglit et po mati di. To, choklo ante choro lo. Lasi don atum, lasi alanglitum ke chiti te chevar avelo pusi non nelitum arjupon longlo, lapen ke alangli seme Terang hem seme damdelo, lasi kong-er ahi seme kong-er apo si champon nangpo lahenlo, mut pi alam abang ke, kardom.